Diresaun Nasionál Transporte Terrestre husu públiku atu respeita sinais tránzitu sira ne'ebé iha estrada públiku sira iha kapitál Dili, tanba sinais sira-ne'e reprezenta polísia. Durante ne'e, sidadaun ne'ebé halo movimentu ho transporte iha kapitál Dili, barak mak la kumpre sinais tránzitu sira ne'ebé Diresaun Nasionál Transporte Terrestre no Polísia Tránzitu monta iha estrada públiku sira. Hanesan sinais tránzitu ne'ebé Diresaun Nasionál Transporte Terrestre no Polísia Tránzitu monta iha Ponte Maloa, diresaun atu ba Manumeta Raihun, hodi fó sinál ba motorista sira atu labele kontra diresaun, maibé sidadaun barak mak kontinua kontra sinais tránzitu ne'e. Tanba ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre husu sidadaun hotu atu kumpre sinais tránzitu sira-ne'e, nune'e evita asidente. Só kareta, sinais ne'ebé ami tau ne'e, ne'e reprezentante polísia. Labele hein sira polísia mak ita-boot sira tau. Tanba sinais ne'e reprezenta polísia. Se ita-boot sira asidente iha ne'ebá, nanti husi polísia investigasaun sei bá iha ne'ebá, haree sé maka halo pelanggaran, hodi kria asidente. Kuandu iha ne'ebá nanti polísia bele prega multa, haruka tan sira tama nia motór ne'e, depois prega multa ba nia. Tanba ita tenke ser ona labele abitua ida tenke ser iha polísia mak ita tau. Tanba sinais ne'e reprezenta polísia, ita tenke ser respeitu para ita labele hetan asidente, labele xoke ema, ita labele xoke malu. Agora ita hotu-hotu, buat hotu-hotu, ita haree polísia mak ita tenke ser respeitu. Polísia la, sinais ne'e, polísia la tama tiha la. Liuliu hanesan iha traffic light. Traffic light ne'e hanesan, às vezes, se mean hela sira hateke polísia la tama, ne'e sala. Ita husu para ita-nia motorista sira, liuliu ita-nia joven sira. Sira, às vezes, tula malu ne'e haluha tiha. Katak, às vezes, sira xoke ne'e, sira foin tanis, lakon ne'e, sira lakon ne'e, ita-nia inan-aman, família mak lakon ne'e. Ita, ne'ebé husu para labele, tenke respeitu sinais ne'ebé mak ita tau. Xefe Manutensaun Seguransa Rodoviária, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, João Eugênio da Silva hateten, iha tempu badak, DNTT sei instala tan semáforu 11 iha kapitál Dili. Iha 11 pontus, 11 kruzamentu ne'ebé sei tau hamutuk ho kámera. Jadi la, 11 pontus ne'e mak hanesan iha Balili, iha Bidau Kubaru, Kulhun de Baixo, Darabar ne'e foin hadi'a daudaun ne'e, ponte foun foin halo ne'e. Iha Bidau iha ex-ANZ ne'e, Bidau Lecidere. E depois mai iha estádiu nian ne'e, Prokuradór Jerál nian, ida Colmera do ita ko'alia ne'e. E depois iha tan EDTL nian ne'e, esi EDTL nian ne'e, Bábila Verde nian ne'e, RLW ne'e foun, Aimutin mós foun, Aimutin OB, ex-OB nian sai mai ne'e mós tau, ne'e tau ida ne'ebá. Foun ne'e tolu, sira ne'ebé iha ne'e, tau foun fali, tau fali fali. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi DNTT, motorista ne'ebé kontra regra sinais tránzitu, liuliu semáforu sira iha kapitál Dili, sei selu koima ho montante dolar 45. Ekipa kobertura GMN.